Mäi Liiblingsdessert mat Alkohol ass en Tiramisu. Mee alleguerten déi super Drëppen hei hu mech elo inspiréiert fir en Tiramisu ouni Amaretto ze man, mee mat engem lëtzebuergeschen Ingrédient, eng gutt Nossdrëpp. Ok, ech fänken einfach un mat enger typescher Base vun engem Tiramisu, Mascarpone Crème. Dofir trennen ech zwee Eeër. An schloen d'Eewäiss zu Schnéi. Ah, deen ass steif. Da kann ech elo mäin Eegiel mat Zocker a Vanillszocker mëschen. An da kënnt elo mäin Eeschnéi derbäi. Mee ech hiewen en nach net direkt drënner, well als éischt maan ech nach e bësse Schlagsahn fir zesumme mat drënner ze hiewen. Sou, an da kann d'Schlagsahn elo zesumme mam Eewäiss an d'Mascarpone-Crème ënnergehuewe ginn an da gëtt dat esou eng richteg gutt, locker, fetteg Crème. Maja, dat ass et scho fir d'Crème. Elo brauch ech nëmmen nach meng Kichelcher ze preparéieren. Ech mengen, et huet bestëmmt scho jiddwereen enker Tiramisu doheem gemaach. Ass ganz einfach, dat ass einfach nëmme Kaffi mat Amaretto normalerweis, mee ech benotze jo Nossdrëpp. An dofir hunn ech och elo mäi Kaffi scho mat engem gudden Iessläffel Zocker geséisst, well eng Nossdrëpp ass net esou séiss wéi den Amaretto. Dat heescht, et muss een dat e bëssen séiss derbäi gi fir dass et dono och wierklech richteg e gudden Dessert gëtt. Kënnt elo en uerdentleche Schotz Nossdrëpp derbäi an da geet et lass. An da kënnt elo eng Lo Mascarpone Crème drop. An da kënnt meng zweet Couche. Sou, an da kënnt elo traditionellerweis jo nach e bësse Kakao drop. An da kënnt e fir eng gutt 4 Stonnen an de Frigo, fir dass och alleguerten déi Goûte gutt zesummen infuséieren. A während där Zäit maachen ech nach e klengen Nossbrittle fir uewendrop. Dat ass wierklech de final touch vun dësem perfekten Noss-Tiramisu.